midi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour ozordi Mardi le 4 Out 2026. Dan gran tit, Minis responsab pour Lagrikiltir in donn detay lo bann sibvansyon lo manze zannimo ki Konsey Minis in aprouve an Zen sa lannen. Komisyoner Lapolis in lans en komite bann ansyen komisyoner lapolis pour zot partaz zot leksperyans ek konesans. Nou pas lo bann detay aprezan. Korporasyon Litilite Piblik i dir ki pe kontinyen fer lanket lo koupir kouran ki pe afekte bann kliyan Anse Etoile ziska Glacis. Lekip teknik in travay pour tras bann fot, me ziska prezan i difisil pour idantifye. PUC i dir ki lanket pe kontinyen e zefor pe konsantre lo rod en solisyon permanan pour amelyor provizyon elektrisite. Sa lakonpannyen i demann leskiz pour sa lenteripsyon e in remersye bann kliyan pour zot pasyans. Sibvansyon lo manze zannimo pour bann fermye ki anrezistre ki Konsey Minis ti aprouve an Zen sa lannen in antre an fors apartir le 1 Out. Sa i en sibvansyon 30 poursan. Minis responsab pour Lagrikiltir, Wallace Cosgrow, ti fer sa lanons dan Lasanble Nasyonal bomaten, apre ki dirizan zafer gouvernman dan Lasanble, Sylvain Lemiel, ti demann li bann detay lo sa bann sibvansyon ki ti anonse resaman. Minis Cosgrow in dir ki osi annan sibvansyon dan kou ki sa bann fermye pe peye pour bann servis labatwar. I dir ki sa bann sibvansyon pou ede revitaliz sekter prodiksyon lavyann lokal apre ki sibvansyon lo manze zannimo ti aboli an 2023. Minis Cosgrow i dir ki sa bann mezir i form parti zefor gouvernman pour asir sekirite alimanter pei e ogmant prodiksyon lavyann lokal ki pli sen pour lasante. Nou pou repas lo sa pli tar dan bilten. Touzour dan Lasanble Nasyonal, gouvernman i met an plas en skim finansyel pour bann zanfan ki'n ganny dyagnoz avek divers nivo kondisyon otizm. Se Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, Pamela Charlette, ki'n fer sa deklarasyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. En nouvo komite komisyoner lapolis in lanse ofisyelman ozordi ki pou ede ranforsi kolaborasyon gouvernans e pour pran bann desizyon stratezik dan lafors lapolis. Lansman sa komite ti fer kot Kordgard Santral anvil, dan prezans bann ansyen komisyoner ek asistan e depite komisyoner osi. Ler ti ofisyelman lans sa komite, Komisyoner aktyel Godfrey Emmett ti dir ki letablisman sa komite i reflekte langazman lapolis pour ranforsi fason fer son bann loperasyon, rann kont e pour delivre en pli meyer servis atraver servi leksperyans e konesans son bann ansyen komisyoner. Mwan, mon toultan krwar pour dir ler ou en zofisye lapolis, ou reste en zofisye lapolis. E nou'n vwar pour dir dan lorganizasyon, malerezman isi, ler en zofisye lapolis i ale, e sirtou dan sa bann ran parey komisyoner, depite, asistan komisyoner ki mon'n anmenn zot dan komite, zot perdi net e zot al avek sa kantite lannen leksperyans. Konnen ozordi zour, pei in donn nou en manda. Sitwayen pe ekspekte ki i annan lord avek lape dan pei. E sa bann dimoun ki annan en kantite leksperyans pour partaz avek lorganizasyon, nou pa kapab kit zot laba. So nou anmenn zot pour zot vini, vin travay pre avek lorganizasyon, kot zot in, si ou le, parmi tou sa bann ki la, premye travay ki zot in fer, in fer sa kantite letan. Alor, esanz tou sa bann leksperyans, sa bann skills ki zot annan avek nou nouvo zenerasyon polis, pour fer sir pour dir fondasyon ki nou'n perdi, nou'n perdi fondasyon nou. Nou mazin toultan pour nou al ver modern policing, me nou bliye the traditional policing. E zot, zot annan sa bout ki pou konplemant modern policing e fer nou lapolis vin bokou pli efektiv. Setadir sa komite la pour sort of konsey ou en pe lo bann keksoz en pe pour fer tou. Wi. An prensipal, wi, se pour konsey komisyoner lapolis lo bann keksoz ki zot, zot in fer leksperyans avek dan lepase, ki'n marse e ki pou ede re-anmenn lapolis lo son lipye. Vedir rekree sa fondasyon e anmenmtan ki nou get devan avek modern policing. E nou pou repas lo sa ekstre sibvansyon lo manze zannimo ki Minis Cosgrow in koz lo la dan Lasanble Nasyonal. Par egzanp, pour en sak manze 50 kilo, manze poul, broiler starter, ki kout 500 roupi, gouvernman pou kouver 150 roupi e fermye pou pey balans 350 roupi. So 30% subsidy. Dezyenm, logmantasyon sibvansyon lo karkas, sa ki apel throughput, karkas throughput, savedir lakantite lavyann apre ki sa zannimo in ganny slaughter. Pour lavyann poul, sibvansyon i sorti 2 roupi 30 sou par kilo pour ariv 2 roupi 99 sou par kilo. Pour pork, sibvansyon i sorti 6 roupi 50 par kilo pour vin 8 roupi 45 sou, pardon, par kilo. Ankor, sa i reprezant en sibvansyon 30%. Trwazyenm, sibvansyon pour slaughter poul e koson kot abatwar i konm swivan. Servis pour slaughter poul i 7 roupi. Avan gouvernman ti pey 4 roupi, e avek nouvo mezir gouvernman pou pey 5 roupi e fermye pou pey selman 2 roupi. Servis pour touy koson i aktyelman 500 roupi e gouvernman ti pey 300 roupi. Avek nouvo mezir, gouvernman pou pey 400 roupi e fermye pou pey selman 100 roupi. Katriyenm, akse avek marse. Diskisyon pe kontinyen avek STC pour donn sipor fermye pour ganny akse avek marse lokal pour vann zot prodwi. Tou lezot sibsidi ki mon pa'n mansyonnen i reste parey. Sa i enkli transportasyon manze zannimo sorti Mahé, Praslin ek La Digue e day-old chicks, bann pti poul. Sibvansyon pou ganny peye direkteman prezan avek bann fermye ki anrezistre. Selman fermye ki anrezistre e pa avek supplier ouswa fourniser parey ti ete avan. E nou pe kalkil sa poursantaz baze lo pri manze zannimo an Avril 2026. Savedir pri ki manze zannimo ti ete an Avril 2026, sa poursantaz 30% pou ganny kalkile lo la. Fermye pou ganny ranbourse sa sibsidi par prosedir ki an plas dan Departman Lagrikiltir. E tre byento bann zofisye pou vin lo televizyon pour kapab eksplike, pour ki bann fermye kapab konmans ganny zot bann benefis. Ganny zot bann benefis. Cabinet in osi aprouv lezot mezir mwayen term e long term. Gouvernman pou kontinyen monitor sa sitiasyon pour fer sir ki sa bann mezir pe ganny aplike dapre lalwa ki gouvern larzan piblik e garanti ki larzan piblik i ganny servi responsableman. E osi asire ki sa sibsidi i annan lenpak lo prodiksyon lokal e bann konsonmater. Sibsidi pou ganny revize tou le 6 mwan an kolaborasyon avek lezot partner kle. Lot size Lasanble, gouvernman in met an plas en skim finansyel pour bann zanfan ki ganny dyagnoz avek divers nivo kondisyon otizm. Se Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, Pamela Charlette, ki'n fer sa deklarasyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Mon fyer pour ozordi reanonse ki gouvernman in met an plas en skim finansyel pour bann zanfan ki'n ganny dyagnoz lo spectrum otizm. Sa travay in konmanse en pe letan e ti pe ganny fer dan en fason byen kordinen, an konsiltasyon avek bann profesyonnel, lasosyasyon otizm e osi enteraksyon avek serten fanmir e paran ki'n partisip dan en pti survey pour anmas lenformasyon enportan pour kapab fer propozisyon sa nouvo polisi. Sa polisi i adres bezwen bann zanfan avek sa bann kondisyon nerolozik. Nou'n pran kont ki ti annan serten paran ki ti pe lev konsern baze lo size benefis envalidite zot zanfan ki'n ganny koupe apre ki zot ka ti pe ganny re-evalye. Sa se akoz sa bann zanfan ti nepli zwenn kriter pour benefis dezabilite anba Lalwa Functional Capacity Assessment Board ki ti ganny enakte an 2024. Ler sa Lalwa in vin operasyonnel, sa framework evalyasyon pa'n pran kont lezot kondisyon medikal ki nou refer konman invisible disorders e son konsekans pour bann zanfan ki ganny evalye ki zot kapab fonksyonnen malgre zot annan kondisyon otizm e lezot kondisyon. Sa bann kondisyon i prezant bokou baryer ki fer zot pa kapab fonksyonnen dan en lanvironnman normal oubyen fer bann aktivite toulezour ki paret senp parey lezot zanfan. Me zot, zot ganny difikilte pour adapte e partisipe. E dan spor, lanbasad Kiba pe organiz zot premye edisyon Cuban Hearts Seychellois Spirit sa Sanmdi le 8 Out kot Beach Soccer Arena. Tenm sa lazournen, A Day of Unity and Physical Culture, pou ranpli avek diferan aktivite sportif, aktivite rekreasyonnel e bann lesanz tradisyonnel ant Sesel ek Kiba. Parmi bann aktivite ki pou lo progranm, i volleyball 6 kont 6, three-legged race, domino, parmi plizyer ankor. Anbasader Sesel pour Kiba, Madanm Iraida Guerrero Zuniga, i dir ki rezon par deryer sa aktivite. As you know, Seychelles celebrate the 50th anniversary of independence, and Cuba this year is celebrating the centenary of our Commander-in-Chief, Fidel Castro, that he left a significant legacy in sport. In this sense, the Embassy of Cuba, with some graduating Cuba, with CECUFA, that is Association Friendship Seychelles Cuba, also some resident Cuban here, and some member of the Cuban Medical Brigade, and the National Council Sport is organizing an event. The idea is to have a day dedicated to Cuba and Seychelles. It's a kind of a scenario where Seychellois and Cuba share together a day dedicated to solidarity, to fraternity, is the idea. E sa nouvel spor i anmenn nou a lafen sa bilten. Mersi pour ki'n swiv e pas en bon larestan lazournen.